Ma khainai, ma khainai. Ma narwknai, ma narwknai. Ma khainai. Long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Rajani mukumu no ere. Ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Birmohon Sokdar dati dati romwi saja ma rinai! Ma rinai! Bera kheri thai Birmohon Sokdar dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! 184 jonani rajani sirisiti no bojai ma narwknai! Ma narwknai, ma narwknai! 184 jonani rajani mukumu hukumu no mwthang ma narwknai! Ma narwknai, ma khainai, ma khainai! Rajya Sarkar tangtini Nirmal Sonai rokno rachugi arrest ma khainai! Ma khainai! Maharaja Pradyot Kishore jai! Maharaja Pradyot Kishore bisingtwi Tiprasa rokno mwthangnai! Mwthangnai, mwthangnai! Maharaja Pradyot Kishore bisingtwi Tiprasa rokno mwthangnai! Mwthangnai, mwthangnai! 184 jonani rajani mukumu no Maharaja Pradyot Kishore mwthangwi narwknai! Dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Rajya prosason hai hai! Hai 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 hai! Rajya prosason hai hai! Hai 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 hai! Rajya prosason hai hai! Hai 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 hai! BJP government hai hai! Hai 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 hai! BJP government hai hai! Hai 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 hai! 184 jonani rajani mukumu hukumu no mwthang ma narwknai! Ma narwknai, ma narwknai! 184 jonani rajani mukumu hukumu no mwthang ma narwknai! Ma narwknai, ma narwknai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Chini 184 jonani rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak! Cholinai! Hai choba cholikha! Cholikha, cholikha! Hai choba cholikha! Cholikha, cholikha! Hai choba cholikha! Cholikha, cholikha! 184 jonani rajani mukumu hukumu no mwthang ma narwknai! Ma narwknai, ma narwknai! 184 jonani rajani mukumu hukumu no mwthang ma narwknai! Ma narwknai, ma narwknai! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Ma khainai, ma khainai! Nirmal Sonai rokno Rajya Sarkar tangtini arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmal Sonai rokno Rajya Sarkar tangtini naitugwi arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmal Sonai rokno tangtini Rajya Sarkar naitugwi arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Arrest khaikhe chini choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Rajya Sarkar naitugwi abono arrest khaikhe chini choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Rajya Sarkar tangtini o samungno yapharmani khe chini choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Jotono haino achugwi tongmwlwk! Tongmwlwk, tongmwlwk! Rajani bongsodhorrok haino achugwi tongmwlwk! Tongmwlwk, tongmwlwk! Maharajani. Media, electronic media channel rokno chwng tini oro Nobomi ni salo, Osa mwtai ni Nobomi ni salo, chwng tini oro Dukmali hati o kaisa protest rally ma khaikha. Tamni bagwi o protest wngnai belai khe kha nangjaknai kok, kha sajaknai kok, chini je Tiprasa ni mukumu hukumu je Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur bai tangjak 1930 salo tangwi 1938 salo already abo complete khlaimani naithok khlai aro kwbangma rajyoni borok to aro berainani nainani bagwi to thangono, rajyoni bade bo phatar desh ni kwbangma borok bo phai aro naiphaiwi obo kaisa chini tourism place wng tongmani. Boni bagwi heritage kaisa chini rajani tong tongmani. Phiyaba abono sokomoni bagwi, abono dongso khainani bagwi samung sitra tangnairok, abono chwng khnakha, norokni media ni bisingtwi chwng miya o nukha, aro nakhe aroni doga gate tongmarokno jotono sokha hai khnakha. Aboni bagwi sokmani pore chwng chini tini chwng nukha, YTF rokni bisingtwi aro thangwi visit khaimani. Tangwi ang o kok sanai maka hai je tangwi oro YTF simi wngnai. Tangwi oro Tipra Motha simi wngnai. Jara Tripura tabukbo kwbangma rajnitik dolni, BJP ni, CPM ni, Tipra Motha ni, tei kwbangma IPFT ni rokbo chwng oro leader rok tong nungma. Tabuk sak jora kunu dol, kunu rajnitik songothon, hai khe kunu dol abono kunu thaisa phano protest khaiya kho. Boni bagwi rajya sorkarni umswkni daityo kotor tongna nangmani je obo hai kaisa tourism no nwng rokha khainani bagwi nini aroni chini rajyoni chini tourism minister bobo kok thaisa phano saya. Boni bisingtwi chwng sanani nangmani boni hoito bo saijakya. Mukhyamantri no hoito bo, mukhyamantri hoito bo kunu kisi kok saya. Tangwi hwnkhe obo kaisa rajani sritini bagwi da, rajani swnamjak, abono sokomonani bongni chokranto tongwi da, amno kok sai chwng to saimaya. Boni bagwino chwng Tiprasarok obono twi belai khe kha sao, belai khe oboni bagwi dukhu nango je chini 184 jona rajani mukumu hukumu tangjak kwbangma thaino nosto khlaiwi sokomorna nai tongmani chwng oboni bagwi chwng dukhu nango. Boni bagwi tini haino hai je chini Nirmohol hai jagano sogwi aro ses khaina naimani, tobo phano abo khamchugwi thang chini kwpal kotor, kwpal kaham, oboni bagwi chini abo khamchugwi thangya phano chwng tabuk abono tabuk sak jora je soknai rokno abo sokna ta haino thangwi sogwi maya, khapro himwi bike bai gari bai thangwi sogwi maya, abo noka bai thangwi se a jaga thangwi ma sogwi hwnkhe onek kisu somoi nango. Obo to aswk kolokma twino noka kai thana hwnkhe onek kisu chini somoi nangmani. Phiyaba o jagao tabuk sak jora khoroksa dusi bo romjakya, khoroksa o borokno phone khaikha hinwi bo saimanya, chini to khaijakya hwnkhe tangwi abo rajya sarkar nahar tong. Tamoni bagwi rajya sarkar nahar tong, tamoni bukhuk kwrwi da, nwng sana rwngya da? Oboni bagwi chwng abono jara dusi khainai rokno, jara soknai rokno dati dati khlai police ni madhyome rutugwi borokno dati dati arrest khlai sasti ma rwnai, omo chini main demand. Jodi bono sasti riya, bono romya, boni kunu kok sajakya hwnkhe Tiprasarok, Tiprasarok haino achugwi tongnai. Kwbangma chini Tiprasarok chwng tak sana muchungo tangwi tini oro Tipra Motha simi khainai. Tipra Mothani bagwi bo jara chini rajnitik dol khai phano Tripura hok kwbangma chini sikito level ni borok rok, civil society hai khe chini kwbangma NGO khai tongnai rok, borokni hoitwi bo obono to chwng rajniti no twlangya phano, karon kaisa chini rajani siri sitini jeta tong tongmani obono to nwng andolon khainai kebo khailai saimaya, pujani bagwi da khaiya, phiyaba chwng tini omo hai nobomi salo phano chwng oro duk mali hoto kha samani, aboni bagwi kosto manmani, obo hai place no kaisa nosto khainai mani, aboni bagwi chwng tabuk o rally. Acha sir, o samung sitra tangnai rokno tomungno hapangni bwkhaktwi romya khe norokni bwkhaktwi tamo tong? Boni bagwi no kok nang sao. Jodi chini le tamba, chwng hwnkhe demand khainai, romnai chwngya chini sago phan kwrwi romnani, rajya sarkar yago romjaknai phan. Borok jodi romliya, romliya Tiprasa rok achugwi tongo, o Tiprasa tabukni Tiprasa agini Tiprasa ya. Tabukni Tiprasa oboni bagwi jodi wngya hwnkhe chwng main road o ma ongkhanai. Main road o ongkhorwi main road block ma khainai. Oboni bagwi chwng puja laimani pore tamo khainai, chini Maharaj tabuk jora kok saya kho, rajya sarkar tamo khai tabuk kok saya kho, tourism minister tamo sa abo tabuk saimaya kho. Phiyaba kunu kisu khlaijak hwnkhe Tiprasa rok haino aswk tongla. Tiprasa rok aboni kora podokhep nanai. Omo hai kheno tai koita sokomoi sinai, koita sokomoi chwng o khaisinai. Chwng aboni bagwi andolon khlaimani bisingtwi chwng omo haino podokhep nawi chini ekmatro Tipra Mothani Supremo Maharaj Pradyot Kishore bai kok salainai, kok salaiwi oboni bagwi chwng tamo khainai. Tai tini khana dosomi, dosomini pore no chwng koyekdin chwng abono protest ni bagwi hai khe bono arrest khainani bagwi tamo khaimanai abo chwng chai. Sorkar chuk tangwi, tangwi nwng puja jora chwng chaimano tini je nobomi, nobomi salo phano chwng yokya, puja hwnwi tong phano borok rokni anondo protest khaio phano, phiyaba nini o rajani je aswk sompot, Tiprasani sompot kwlang thangmani obono nosto wngmani bagwi chwng tang kha sai tongnai ba, chwng o rajyoni bwsa, o rajyoni chwng chini o Tiprasa, oboni bagwino dukhu nangwino chwng tini oro nobomi salo phano chwng o jagao protest ma khaio, eka protest rally khlaima. Sir, obo to Rajmatani bo case choli tongo higher court o, tai je tabuk aro committee bo naiwi tongo, aboni yagulo sokjago. Tamo sanai norok je omo hai khaijagwi tongmani no, obo sudu Nirmohol no simi da satokjagwi tongkha, naki kunu ekta dopha no ba kunu ekta history no? Obo to tini Nirmohol sokjaka, obo simi rwi paiya. Nirmohol sokjakmani pore bo oro nukha chwng thanai kisi din swkang je tini tabuk agini chini oroni je Matabari Udaipur ni o jagao India ni Prime Minister phai aro phita rwi abono taisa jeta kwtal khlai mondir tangmano inauguration khlai khlai chwng nukha. Oboni bagwi bo chwng aro je Raj poribar ni hai khe chini Maharani tabuk bo chini ego tongkho che Bibi Kumari Devi Rajmata tabuk bo tongkho. Hai khe Maharaj Pradyot Kishore bo tongkho. Hai khe bini bongso boli tabuk bo je kwthang tongnai rok borok rok oboisoi borok ah jaga khobor rwna nangmani. Phiya bo obono kaisa obono je rajyo o Tiprasa rok to tong kwrwi, obo jara je phatarni phainai rok borok simi no sinijagwi Bharatni Pradhan Mantri bai oro Tiprasani kunu chino phunukna naiya. Obono kaisa lokhon ni bagwi, oboni bagwino sudu obo simi wngla. Tai bibhinno tong tongmani chwng nukha. Age chini tabuk je BM hospital tongmani tamo, age to abo Victoria Memorial chini abo jetha tongmani, abono tamo khaikha, abono tamo Indira Gandhi Memorial khaikha, Astabal no tamo khaikha, Swami Vivekananda Moidan khaikha, hai khe obo hai khe kwbangma chini rajani jetha tong tongmano abono nosto khainai swkmani obono chal. Abo oro sogwi swkmai khibi rwkha hwnkhe obo bo hai khe khoroksa o Bangladesh ni phainai rok bumung bumung ri rwnai. Hai khe agi o je India o Maharaja tongphuru India ni hai khe phatar hani kuno wanjwi dophani borok phai aphuru Maharaja bai samung khainai boni bumung ri rwnai. Obono kaisa chokranto. Oboni bagwino chwng sao, omo hai jodi wngmang wngmang wngwi tong hwnkhe chwng tai kebo khasi, mane chwng tai o swngcharo tongnani bo tai khe chini o Tiprasani chinno, chini tong, chinno khlai, chinno narwknani moto tei mungsa phano tonglak. Boni bagwi joto Tiprasa, tabuk chwng BJP o bo Tiprasa MLA rok tongo, CPM o bo tongo, IPF tongo, hai khe kwbangma sudu rajniti khainai simi tangwi, jara chini Tripura, jara Tiprasa rok sikhito mohol ni kwbangma NGO khainai, hai khe kwbangma chini dophani bagwi samung khainai rok tongo. Borok bo tongma andolon khai civil society ni bisingo khlai man bwle, tangwi obo Tipra Motha simi ma khainai ba, chwng jara rajniti khainai chwng simi khlai tongnai, baki khe thwi tongnai, abo tongwi maya bwle. Boni bagwino rajyoni mukumu hukumuno mwthangwi narwknani hwnkhe rajyoni jara sinai nuknai sikhito hai borok, borok jotono o jaga o bachai phai omo hai protest khainai. Boni bagwi tini kok rwo, obo bo jodi kono kisu jodi o arrest khaijaya hwnkhe chwng oboni bagwi kotor andolon chwng hai khe dorkar nangkhe Maharaj bai kok sawi tamo khainai, tamo podokhep nanai, chini Tipra Mothani supremo tongo, bo bai kok samani pore asa chwng obo kok de, phiyaba omo, omo hai norom khe yaglak, arrest jodi khaiya hwnkhe, dusino jodi chinta khai romya hwnkhe. Hambai sir. Hambai sir.